Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura propoin orsamentu adisionál tokon neen ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026. Komisaun Revizaun Orsamentu iha Tersa ne'e hahú halo diskusaun no rona aprezentasaun ba orsamentu kada ministériu ne'ebé antes ne'e Ministériu Finansas distribui ona sirkulár no tetu orsamentál tinan 2026. Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura antes ne'e simu pakote fiskál husi Ministériu Finansas hamutuk tokon neen resin, nune'e husu tan adisionál tokon neen hodi bele finansia ba programa prioridade sira iha tinan 2026. Ami simu pakote fiskál husi Ministériu Finansas ne'e iha 6 milhões e tal. 6,7 ida karik se la sala. Depois ami halo elaborasaun katak orsamentu sira-ne'e la to'o atu halo coverage atividade sira hotu-hotu iha área, liuliu iha área desportu ho área juventude. Klaru katak iha uitoan iha arte e kulturas, maibé nia persentajen ladún boot. Tanba ida-ne'e maka ami aprezenta ho adisionál ne'ebé maka ami propoin kuaze ke 100% husi 6 milhões, 6,5 ne'ebá, ne'ebé fó ami. Orsamentu 6 milhões e tal ne'ebé pakote fiskál fó mai ami ne'e, ne'e tun kuaze, ha'u bele dehan katak tun kuaze 47% tun. Se ami dehan karik, husik ba ami nafatin orsamentu hanesan tinan 2025 nian. Tanba ne'e maka ami husu adisionál para atu normaliza fila fali nafatin de'it. Ho aumenta ba atividades balu, katak uluk ita tau atividades ne'e mós ladún la'o, entaun ami fó prioridade liu ba desportu. Desportu mak fó prioridade para. Adisionál kuaze 100%, ne'e? Ita-boot ne'e? Pakote fiskál ami simu 6,7. Entaun ami mós ajukan be adisionál kuaze ke 6 milhões. Daudaun ne'e ezekusaun Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura atinje ona pursentu 57 ba programa sira hanesan atividade desportu, juventude no seluk tan. Antes ne'e Konsellu Ministru aprova ona tetu indikativu globál despeza nian ba OJE tinan 2026 biliaun 1,85, bazeia ba setór estratéjiku sira ne'ebé define husi programa governu nian. Romualdo Neves, Benvinda Ximenes, GMN.